hayırların farklı çeşitlerini, her türlü çeşidini emreden Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın çokça selat ve selamı peygamberinin, ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları, Allah'tan hakkıyla takvalı olun ki sonsuz saadete ve mutluluğa erişesiniz. Ey Müslümanlar, İslam'ın esaslarından biri dünya ve ahiret menfaatini sağlayan her şeyi elde etmeyi emretmesi, dini ve dünyevi bozgunculuğa yol açabilecek her şeyden de sakınmayı emretmesidir. Böylece insanlar için mutluluk, kurtuluş, güven ve emniyet temin edilmiş olur. Yüce Allah şöyle buyurur: İyilik ve takva üzere yardımlaşın ama günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. İslam'ın bu ilkesinin kapsadığı diğer bir husus ise devletin malına, Müslümanların hakkı olan ve kamu yararı için kullanılan yolları, bahçeleri, parkları ve sosyal tesisleri korumaktır. Bu tesisler Müslüman devletlerin kamu yararı ve toplumun tamamının faydalanması için inşa ettiği alanlardır. İslam, Müslümanların kamu mal ve hizmetlerine itina göstermeye ve onlara zarar verebilecek şeyleri önlemeye teşvik eder. Allah Teala şöyle buyurur: faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur: muhakkak ki ben yolun ortasında insanlara eziyet vermekte olan bir ağacı kesmesi sebebiyle cennette nimetlenerek gezinen bir kimse gördüm. İmam Müslim rivayet etti. Başka bir hadiste şöyle buyurur: bir adam yol üzerinde bir dikenli dala rastladı ve onu yoldan uzaklaştırdı. Allah da onun bu davranışını övdü ve günahlarını affetti. Muttefakun aleyh. Ey Müslümanlar topluluğu! Kamu tesislerinden zararı gidermek Yüce Allah'ın sevdiği iyiliklerdendir. Allah Teala şöyle buyurur: kuşkusuz Allah iyilik yapanları sever. Bu doğrultuda çabalamak ise iman ehlinin vasıflarındandır. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İman 70 yahut 60 küsur şubedir. En üstünü la ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah yoktur sözü, en aşağısı ise eziyet veren şeyi yoldan kaldırmaktır. İmam Müslim rivayet etti. Müslümanların yollarında ve faydalandıkları diğer yerlerde onlara eziyet verecek her türlü zararı önlemek sadakadır ve amellerin iyilerindendir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: gelip geçenleri rahatsız eden bir şeyi yoldan alıp atman bir sadakadır. Başka bir hadiste şöyle buyurur: ümmetimin iyi kötü bütün amelleri bana gösterildi. İyi işlerin içinde gelip geçenlere eziyet veren şeylerin yollardan kaldırılmasını da buldum. Öyleyse ey Allah'ın kulları, küçük işler yapıp büyük ecirler kazanmak için elinizi çabuk tutun. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme: ey Allah'ın peygamberi, bana kendisinden faydalanacağım bir amel öğretiniz dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların yolundan eziyet veren şeyleri kaldırıp at buyurdu. İmam Müslim rivayet etti. Ey Müslümanlar topluluğu! Az evvel nakledilen şer'i metinler insana zarar verebilecek eziyetin her türlü çeşidini önlemeyi kapsamaktadır. Bundan dolayı
yararı tüm kamuoyunu kapsayacak düzenlemeleri gerçekleştirmek için ciddi bir biçimde çabalayıp yardımlaşmak gerekmektedir. İmam Ahmed Müsned'inde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Kim Müslümanların yolundan onlara eziyet verecek bir şeyi alıp kaldırırsa Allah ona bir sevap yazar ve Allah her kime sevap yazarsa onu o sevapla cennete sokar. Ey Allah'ın kulları! Zararın her türlüsüne neden olmak ve Müslüman kamuoyunun huzurunu kaçıracak her tür eylem Müslümana haram kılınmıştır. Allah Teala şöyle buyurur. Allah Teala şöyle buyurur. Mümin erkekleri ve mümin kadınları istemedikleri şeyler yüzünden incitenler, mümin erkekleri ve mümin kadınları istemedikleri şeyler yüzünden incitenler, bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de gelen geçeni rahatsız etmemeyi yolun haklarından saymıştır. Şeriatın kaidelerinden biri zarar vermek ve zararı kabullenmek yoktur kaidesidir. Ve bu kaide yüce bir nebevi prensiptir. Bir Müslümanın diğer Müslümanlara, onların menfaatlerine, yollarına ve çöllerine ve onların genel menfaatleriyle ilgili şeylere zarar vermesini engeller. İslam kardeşlerim, Müslümanın uyması gereken zorunluluklardan bir diğeri ise araç kullanımında kendine veya bir başkasına zarar verebilecek her türlü davranıştan uzak durmasıdır ve asla canların ve malların korunması amacıyla konulmuş trafik kurallarına uymakta gevşeklik göstermemesidir. Allah Teala şöyle buyurur. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Başka bir ayette şöyle buyurur. Kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Müslüman kardeşim, her zaman duyarlı olmaya çaba göster. Kendin ve başkaları için kötü sonuçlar doğuracak her türlü işten geri dur. Örneğin araç kullanırken telefonda sosyal medyayla kendini meşgul etme. Zira bu davranış birçok vahim zararlar ve kazalara yol açar. Aynı zamanda araç kullanırken trafik kurallarına uyup aracı hızlı kullanmaktan kaçınmaya özen göster. Nitekim duyarlılık ve yumuşaklık nerede olursa olsun sonucu güzelleştirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yumuşak davranmayan kimse bütün hayırlardan mahrum kalır. Böylece tüm bu prensipler uygulandığı takdirde herkesi kapsayan güven sağlanmış olur. Şeriatın kaidelerinin hikmetlerinden bir diğeri ise asla acele etmemektir. Zira acele etmek pişmanlıkların anasıdır. Bu sözümü söyler, kendim, sizler ve tüm Müslümanlar için Allah'tan bağışlanma dilerim. Siz de ondan bağışlanma dileyin çünkü o çok affeden, çok bağışlayandır. İyiliklerinden dolayı Allah'a hamd eder, nimetlerinden dolayı ona şükrederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Peygamberimiz de Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın selat ve selamı ona, ailesine ve ashabına çokça selat ve selam olsun. Ey Müslüman kardeşim, Müslümanlara zarar verebilecek veya onları tehlikeye düşürecek gerek sözlü gerek eylemli her türlü sebepten ve eziyetten kaçın. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yanında ok varken mescitlerimize veya çarşı pazarımıza uğrayan kimse Müslümanlardan herhangi birine onlardan bir zarar gelmemesi için okunun ucundaki demiri eliyle tutsun. Muttefakun aleyh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir rivayette lanet edilen iki şeyden sakının buyurdular. Ashab lanet edilen iki şey nedir diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de insanların yolu ve gölgelendikleri yeri helal olarak kullanmaktır buyurdu. Şüphesiz amellerin
ve iyiliklerin en güzeli ve en efdali elbette ki Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya çokça salat ve selam getirmektir. Allah melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona çokça salat ve selam eyleyin. Allah'ım sen Peygamberin Muhammed'e, ailesine ve ashabına çokça salat ve selam eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen Müslümanların ölülerine merhamet eyle. Ya Rabbi sen geçmişlerimize rahmetini lütfeyle Ya Rabbi. Allah'ım sen onların kabirlerine rızanı ve merhametini indir. Ya Rabbi onların taksiratlarını ve günahlarını bağışla. Ya Rabbi sen bizden razı ol ve bizleri de senin kaderinden ve senin yazdığın kaderden razı olmayı nasip et. Ya Rabbi sen bizi sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan, üstümüzden ve altımızdan koru, hıfz-ı muhafaza eyle. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, bize dünyada iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi sen bize rüştümüzü ilham eyle. Ya Rabbi sen bizi doğru yola ilet. Ya Rabbi sen bizim yöneticimizi, Hadimül Haremeyn-i Şerifeyni hayırlarda muvaffak kıl. Ya Rabbi sen onu hayırlarda ömrü uzun olan ve iyi işler yapanlardan eyle. Ya Rabbi sen onu hayırlarda muvaffak kıl ve ona yardımını esirgeme. Ya Rabbi sen onu, veliahtını ve tüm Müslümanların yöneticilerini hayırlarda ve sevdiğin işlerde muvaffak kıl. Ya Rabbi sen Müslümanları diri eyle ve hak üzere onları birlik eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek vakitte senden bizlerin kalplerine ve göğüslerine takva nimetini, takva mertebesini nasip etmeni diliyoruz. Sen mahrum eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi kendisi için ne seviyorsa Müslümanlar için, Müslüman kardeşleri için de aynını sevenlerden eyle Ya Rabbi. Allah'ım biz senin rahmetine ve lütfuna muhtaç olanlarız. Sen ise gani olansın, hiçbir şeye ihtiyacı olmayansın. Ya Rabbi sen bize göklerden yağmur lütfeyle. Ya Rabbi sen bize göklerden yağmur lütfeyle. Ya Rabbi sen bize yağmurlar lütfeyledin geçen günlerde. Bize Ya Rabbi bu lütuflarını, Ya Rabbi sen lütfunu, merhametini esirgeme ve sen lütfunu bizlere artır Ya Rabbi. Ey Allah'ın kulları, Allah'ı çokça anın, onu gece gündüz çokça zikredin.